Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Uba Air Marshal dengan wat hadin ke jingsa penduk tiket banyak kon na kaseng United Democratic Party ni ke UDP yaki election MLA House nem Arajarkat Prabanwan. Penban uni orang ba hak arpo arterik mentau nailur ulaya cakmat ban penkre yaki ni ke election da kebalum yaki pajba no kersan ju sa kejelang hakasnong potkro kabahap apo karanikor constituency bat penbenaru ba unya kon ba yaki election MLA House number 1 hakani kejelang lai don langru da kinong kersan kibla eno ya keseng UDP kumjo kinong kersan ke kongres kibla syemi karai ban kersan uba Air Marshal dengan hakani ke election banwan uba Air Marshal dengan udai ubalai kon ke election MDC baladep House nam arja katsau kumu kertong simen nakadaw ke jingbam yo tiket na ke UDP bat wan hak kedan ke baar Henry ke jingbam yo tiket kajong u na ke UDP banyak kon ke election MLA House nam arja katpra kala pelong yu ban wengno ya ke jinglong khot na ke ni keseng kabalawara ru ya ke jingbam hon na ke bon ke kersan ke UDP halor ke jing ai tiket yu ba pius marwen kabala pelong ya ke UDP ranikor circle ban pat ban pra bat dan na pedeng ke kersan kila penyeso no bat MLA bamenta ba Martin Dango bat kumjo syau ba Air Marshal dengan hakani kesngi kipat ba da kemen siem ke Basyat Ham kila penpau ya ke jingkwa ban kersan yu ba Air Marshal dengan kumu kertong uban yakon ya ke election MLA wa lana kaliang jong uhi umpat penpau na keno ke parti unpan tiket kamrong ke be yang ni ladang yo MLA ubat pai kemat yang tinggi dai ban ni ba hakada karyang kat pun be bilong jong di dekat ke central government ke state government di department yang bersorgan India Metria kila bu ya kasang cuma buka kamera kamera Henry Shano ban ai habani undang basta dan yo MLA bertutur jumat ke MST mereka pon ke sini betapa jangan dikalah yo panstang wei yo panstang yo pan belum ngerti dah tu berkemet ba jongar karyang hani baca kani ke berta ngabu macam piki pai ba kilo kini kilo ba bangin sain duri kalau wei ke kalat bagi kun ni ke Indonesia abang pai keren sodong jong konstitusi ini sangsnem di posnem kapasnem arposnem kilo di sini kami kau tahu betul ni long kumju sikumju bandai dong long kumni ngala presang lagi di kisnem kepada dia satu kali kisnem ngala presang bandai dia perlu bat engineer di overseer banyak keren ban surbi balik kikam na kabata kikam yo sulo Henry adalah boy sekretariat yang ni orang su bandru di siang tang beranda na su bandong yang ni boy lain ni yo MLA badan kita ban ni ba imkan juga ngakwa ban keli na pi ki ba hato Hikwanem baran dia le ya kena ke election. Hikwanem. Lara hikwa nawa ban peni da kabarakti. Kena pai chile. Kumai sibun ya kajin kersan ka joki. Te nakaliam junga abang ala penpena hari ni kapor bangan dia le ya kena ke election. Kabanengkong kabangakwa kalong bangan nyo ya kajin kersan kabapura na kalian kajoki lada PPI kajin kersan kabapura bak kisahnya kalian hanga nganek scam bangin job hakene ke election al hajar khatra pai ba bai na smobha ban yathu ru yapi hangne baladon sibun kiwe kinong yalam na kiwe ki party kibalawan ya kenduk markmat ya na badonru kibalapun ya na lembagi pun makiru na ki parti baper kabaki kidon ki kwa ban mino na ka parti ga joki bagi kwa banwan kersan lang yang ha kani ke election haja satra tena kalian cuma coba joki bato ini ai ap sibor to kini ai syak cipor tan hadu ba anda ngelapan baik na kena ka parti ka ba ngan sapengana Bandung pai ba baik na kwaro ba dia tu ya pi hadri report baladon katto katne ki political party
Kibala terua banyale naga parti ke jongki hanrai ngadang yai perkat ia kani ke bentar ngadang yai perkat ia kani ke bentar batna kerpa dia pi bapin yai sya sipor batna warna mengki sene setai hanrai dia long pengilang kawai ba kenapa na kata ke parti ke ba ngin yarung lang paro na kata ke parti ke ba anda ngala berbenah tapi menjur MLA bukan mat ngengek ba kata ke parti ke ba nganjit ma piru ki menjur lang pada ngamde uta u kandidat bala peniang da mano handai ngadai uta u kandidat bala peniang da mapi ki pai ba ki menjur mana ngadai u kandidat ba peniang da mapi ki pai ba amdai banga satir bala peniang da mano